Nitwa Mugisha Thierry, sanzwe ndi umwe nashoboye kuboneka muri izi nyigisho za Change for Success. Ndanezerewe cyane rwose, tuharonse inyigisho ngirakamaro mu buzima, na cyane cyane aho benshi usanga turiko turakora imigambi, ariko muri iyo migambi tugatera tuja inyuma, tukisanga tudashobora gutahura impamvu dutera duhomba. Ariko turakuye inyigisho zidasanzwe, kuko aho usanga umuntu binashika agahomba burundu, bikabura ingene ashobora gutangura, ariko tukaba twabonye ingene umuntu ashobora no gufata ku kintu gito cyane nka telefone, akayidandaza kugira ngo ashobore kongera kunaguka ukundi gushasha mu rudandazwa, bitamuteye isoni guhera hasi nk'uko aba yamaze guhomba. Ibyo rero turanezerewe cyane, twongera dushimira abadutumiriye muri uyu mutumiro, na cyane cyane ku barongozi ba USD Media Technology na televiziyo Tanganyika yashoboye kuba ishobora kuduha uwo murariko kugira ngo dushobore kuboneka mu izi nyigisho. Turanezerewe rwose. Dusabye ko turushirizaho no gutera akamo abajejwe ministere nk'ugwaruka n'iyindi migwi itandukanye mu gushigikira ugwaruka, ko yogerageza mu buryo bwo kuba hafi ugwaruka, kugira ngo imigambi twiyumvira canke ibyo twifuza mu buzima n'ico dushaka gushikako mu migambi yacu, kugira ngo tubone ingene dushobora kubishikako bitagoranye, na cane cane aho ministere irongoye ugwaruka ishobora kubishigikira yivuye inyuma, na cane cane mu gushika ku kivi c'ugwaruka no mu vyiyumviro vyabo aho bari. Ibisigaye ni ibyo, twumva tunezerewe cyane, twagize ibihe byiza, batwakiriye neza, turanezerewe rwose bimwe bivuye ku mutima. Televiziyo Tanganyika, Televiziyo Tanganyika.